La porte claqua derrière moi avec une violence qui résonna dans la nuit froide de décembre. J'avais 12 ans. Un sac à dos trop lourd sur les épaules. Et ma mère hurlait encore depuis le seuil, « Ne reviens jamais. Tu n'es plus ma fille. » Le verrou tourna. Définitif. Comme un coup de poignard. Je restai figé sur les marches glacées de notre petite maison de banlieue lyonnaise. Les larmes gelant sur mes joues. À 12 ans, je venais d'être jeté dehors parce que j'avais embrassé une camarade de classe derrière le gymnase. Un baiser innocent. Maladroit. Mais qui avait suffi à tout détruire. Mon père n'avait rien dit, il avait détourné le regard. Honteux. Ma mère, elle, avait explosé en cris bibliques. En insultes que je n'oublierai jamais. Anormal. Péché. Honte de la famille. Ce soir-là, j'appris que l'amour pouvait tuer. Je marchai des heures dans le froid. Jusqu'à ce que les lumières de Lyon s'estompent. Je finis par m'effondrer sur un banc du parc de la Tête d'Or. Tremblante. Affamée. Terrifiée. C'est là qu'elle me trouva. Émilie Valois. 30 ans à peine. Héritière d'une fortune immobilière. Sortie promener son chien sous la pluie fine. Elle portait un manteau en cachemire beige. Ses cheveux blonds courts collés par l'humidité. Et ses yeux bleus perçants me transpercèrent comme si elle lisait déjà toute ma douleur. « Qu'est-ce que tu fais là, petite ?» demanda-t-elle d'une voix douce mais ferme. Je ne répondis pas. Je pleurais trop. Elle s'assit à côté de moi. Posa son parapluie. Et sans un mot de plus, m'enveloppa dans son manteau. Viens. Tu ne peux pas rester ici. Elle m'emmena chez elle. Dans un immense appartement haussmannien du 7e arrondissement de Paris où elle vivait seule depuis la mort de ses parents. Elle ne posa pas de questions cette nuit-là. Elle me donna un lit chaud, un bol de soupe, et le silence dont j'avais besoin. Le lendemain, elle appela les services sociaux, mais refusa qu'on m'enlève. Je m'en occupe, dit-elle simplement. Elle avait les moyens, les relations. En quelques semaines, elle obtint une tutelle temporaire, puis définitive. Personne ne contesta. L'argent ouvre toutes les portes, même celles des cœurs brisés. Émilie devint ma sauveuse. Elle m'inscrivit dans un lycée privé, m'offrit des cours de piano, des voyages à Venise, à Provence. Elle était riche, cultivée, solitaire. Jamais mariée, jamais d'enfant. On murmurait dans son entourage qu'elle n'aimait pas les hommes. Mais personne n'osait le dire en face. Moi, je grandissais à ses côtés, admirative, reconnaissante, amoureuse sans le savoir. À 16 ans, je compris. Je compris que ce que je ressentais pour elle n'était pas seulement de la gratitude. C'était un feu lent. Une fascination qui me consumait. Elle était belle. Forte. Intouchable. Elle lisait Proust à voix haute le soir. Buvait du vin rouge en regardant la Seine depuis sa terrasse. Et parfois, quand elle pensait que je dormais, je l'entendais pleurer dans sa chambre. Elle aussi portait des secrets. Un soir d'été, j'avais 18 ans. Je la surpris au téléphone. Non. Claire, je ne peux plus, elle est là maintenant. Juliette vit ici.
C'est compliqué. Claire. Un prénom qui revint souvent dans les conversations chuchotées. Je fouillai. J'ouvris son ordinateur. Je trouvai des emails anciens. Des photos. Claire avait été son amour. 10 ans plus tôt. Une femme mariée. Mère de famille. Elle s'était aimée en secret pendant des années. Jusqu'à ce que Claire choisisse la sécurité. Le mensonge. La vie normale. Émilie avait tout perdu. Elle s'était refermée comme une huître. Je pleurais cette nuit-là. Pas de jalousie. Mais de rage contre le monde qui nous forçait à nous cacher. Je décidai de lui dire. Je préparai tout, un dîner aux chandelles. Une robe qu'elle m'avait offerte. Du courage volé au fond d'une bouteille de Bordeaux. Émilie, commençai-je. La voix tremblante. Je t'aime. Pas comme une fille aime sa tutrice. Je t'aime comme une femme aime une autre femme. Elle se figea. Son visage devint blanc comme la nappe. Puis elle se leva brutalement, renversant son verre. Non. Juliette. Non. Tu ne sais pas ce que tu dis. Je sais exactement ce que je dis. Tu m'as sauvée. Tu m'as tout donné. Et moi? Je veux te donner? Arrête, cria-t-elle. Les larmes aux yeux. Tu avais 12 ans quand je t'ai recueillie. Tu étais une enfant brisée. Comment oses-tu? Les mots me frappèrent comme des gifles. Je me levai à mon tour. Tu crois que je ne vois pas? Que je ne sens pas ce que tu ressens aussi? Tu me regardes autrement depuis des années. Tu trembles quand je t'effleure par accident. Tu mens. Elle tourna le dos. Les épaules secouées de sanglots. Sors. S'il te plaît. Laisse-moi. Je partis. Je claquai la porte comme ma mère l'avait fait autrefois. Je marchai dans Paris jusqu'au matin. Le cœur en miettes. Je revins 3 jours plus tard. L'appartement était vide. Émilie avait disparu. Seule une lettre sur la table de la cuisine. Juliette. Je t'ai aimée dès le premier soir. Quand je t'ai trouvée sur ce banc. Mais pas comme tu le crois. Je t'ai aimée comme on aime une enfant qu'on sauve. Comme une responsabilité sacrée. Ce que tu ressens est normal, tu as grandi dans mon ombre. Tu m'as idéalisé. C'est le syndrome de Stockholm affectif. Je ne peux pas. Je ne peux pas être celle qui te détruirait une seconde fois. Je pars pour New York. Indéfiniment. Prends l'appartement. L'argent dont tu auras besoin est sur le compte que j'ai ouvert à ton nom. Vis. Étudie. Aime quelqu'un qui pourra t'aimer librement. Pardonne-moi. Émilie. Je lus la lettre 10 fois. 20 fois. Puis je hurlai. Je cassai un vase. Un miroir. Je bus tout le vin de la cave. Et je décidai de la haïr. Les années passèrent. Je terminai mes études de lettres à la Sorbonne. Grâce à son argent. Je devins professeur dans un lycée de banlieue. Je sortis avec des femmes. Des histoires courtes. Sans engagement. Aucune ne ressemblait à Émilie. Aucune ne me regardait comme elle. Je me disais que j'avais tourné la page. À 26 ans. Je reçus un appel. Un notaire. Mademoiselle Juliette Moreau?
Madame Émilie Valois a modifié son testament il y a 5 ans. Vous êtes l'héritière principale. Elle est décédée la semaine dernière à New York. Cancer. Elle a souffert en silence. Le monde s'effondra une seconde fois. Je pris l'avion. À New York. Dans son appartement de l'Upper East Side. Je trouvais des cartons entiers de lettres jamais envoyées. Des centaines. Adressées à moi. Des mots d'amour. De regret. De désir contenu. Elle avait tout écrit. Tout gardé. Elle m'avait aimé. Follement. Mais elle s'était sacrifiée pour ne pas reproduire ce qu'on m'avait fait subir enfant. Dans la dernière lettre, datée d'un mois avant sa mort. Juliette. Si tu lis ceci, c'est que je ne suis plus là. Je t'ai menti ce soir-là. Je t'aimais déjà autrement. Mais je ne pouvais pas. Tu étais ma rédemption, pas mon amante. J'ai eu peur de devenir le monstre que tes parents ont vu en toi. Pardonne-moi de t'avoir abandonné une seconde fois. Vie heureuse. Aime sans peur. Je pleurais pendant des jours. Puis je revins à Paris avec ses cendres. Je les dispersai dans la Seine, au pont de l'Alma, là où elle m'avait emmené la première fois. Un soir de pluie. Je marchais sur ce même pont. J'avais 30 ans maintenant. Seule. Je murmurais, tu avais tort, Émilie. Tu n'étais pas un monstre. Tu étais mon seul amour. Une femme s'arrêta à côté de moi. Cheveux courts. Blond grisonnant. Elle avait 60 ans peut-être. Elle me regarda longuement. Vous lui ressemblez? Dit-elle doucement. À Émilie. Quand elle était jeune. Je me tournai. Vous la connaissiez? Elle sourit tristement. J'étais Claire. Son grand amour. Celui qui l'a lâché. Le choc me coupa le souffle. Claire. La femme qui avait brisé Émilie avant moi. Elle m'a écrit jusqu'à la fin. Continua Claire. Elle disait que vous étiez la lumière de sa vie. Qu'elle vous avait tout donné sauf elle-même. Je serrai la rambarde du pont. La pluie tombait plus fort. Elle vous aimait? Murmura Claire. Plus qu'elle ne s'est jamais autorisée à le dire. Je fermai les yeux. Le vent emporta mes larmes. Je sais. Répondis-je enfin. Et moi aussi. Nous restâmes là. Deux fantômes d'un même amour. Sous la pluie parisienne. Aucune de nous ne bougea. Le passé nous liait plus sûrement que n'importe quel avenir. Les mois suivants furent un lent travail de deuil. Je vendis l'appartement new-yorkais. Gardai celui de Paris. Je continuais d'enseigner. Mais quelque chose avait changé. Je parlais plus ouvertement de l'homosexualité en classe. Quand le sujet venait. Je refusais le silence qui avait tué Émilie intérieurement. Un jour, une élève de terminale vint me voir après les cours. Elle tremblait. Madame, je crois que je suis comme vous. Mais mes parents, ils sont très catholiques. Si je leur dis. Je la regardais. Elle avait 15 ans. Les yeux pleins de terreur. Je revis mon reflet à 12 ans. Viens. Dis-je doucement. On va parler. Je l'aidai.
Je contactai des associations. Je l'accompagnai chez une psychologue spécialisée. Ses parents finirent par l'accepter lentement. Douloureusement. Mais ils l'acceptèrent. Je devins, sans le vouloir, une figure pour certains jeunes LGBTQ+ du quartier. Claire m'écrivit parfois des lettres courtes, élégantes. Elle vivait seule à Bordeaux maintenant. Veuve. Son mari était mort 2 ans plus tôt. Elle regrettait tout. Nous échangeâmes des souvenirs d'Émilie. Jamais de reproches. Seulement du regret partagé. Un soir d'hiver, Claire vint à Paris. Nous dînâmes dans un petit bistrot du Marais. Elle avait les cheveux blancs maintenant, mais toujours ce regard vif. Elle m'a quitté parce que j'ai eu peur, dit-elle soudain. J'ai choisi la facilité. Et toi, elle t'a quitté pour te protéger. Nous l'avons perdue toutes les deux. Je hochai la tête. Elle s'est sacrifiée pour nous deux. Claire posa sa main sur la mienne. Tu lui ressembles de plus en plus. Dans la voix. Dans le regard. Je retirai ma main doucement. Ne faites pas ça. Elle rougit. Pardon. Je suis vieille et seule. Moi aussi. Je suis seule, répondis-je. Mais pas prête. Nous nous quittâmes en nous embrassant sur les joues. Comme 2 vieilles connaissances. Rien de plus. Le printemps arriva. J'avais 31 ans. Je marchais souvent sur les quais. Là où j'avais dispersé les cendres. Un jour, je vis une femme assise sur un banc, dessinant la Seine. Elle avait environ mon âge. Cheveux châtain mi-longs. Lunettes rondes. Air concentré. Je m'assis à côté d'elle sans réfléchir. C'est beau, dis-je en regardant son croquis. Elle sourit. Merci. J'essaie de capturer la lumière. Nous parlâmes. Elle s'appelait Sophie. Architecte. Divorcée. Une fille de 8 ans en garde alternée. Elle aimait les femmes. Discrètement. Elle avait peur aussi. Nous nous revîmes. Café. Cinéma. Promenade. Rien de précipité. Des rires. Des silences complices. Des baisers volés sous la pluie. Enfin. Un soir. Chez moi. Elle vit la photo d'Émilie sur la cheminée. Qui est-ce? La femme qui m'a sauvée. Répondis-je. Et qui m'a appris à aimer sans posséder. Sophie prit ma main. Tu parles d'elle au passé. Elle est morte. Mais elle vit en moi. Sophie m'embrassa doucement. Alors je l'aimerai aussi. À travers toi. Pour la première fois depuis des années. Je pleurais dans les bras de quelqu'un sans honte. Sophie et moi vécûmes ensemble 2 ans. 2 ans de douceur. De disputes ordinaires. De vie quotidienne. Elle rencontra Claire une fois. Par hasard. Lors d'une exposition. Elles s'entendirent bien. Claire nous invita à Bordeaux. Nous y allâmes. Nous bûmes du vin dans le jardin. Nous parlâmes d'Émilie jusqu'à l'aube. Claire mourut l'année suivante. Tranquillement. Dans son sommeil.
Elle me laissa une lettre. Juliette. Tu as réussi là où j'ai échoué, aimer librement. Merci d'avoir porté notre histoire jusqu'au bout. Je pleurais encore. Mais moins longtemps. Sophie et moi adoptâmes un chien. Nous voyageâmes en Italie. Sa fille m'appela Tata Juliette. Je devins déléguée syndicale pour défendre les droits LGBTQ+ dans l'éducation nationale. Je témoignais dans des colloques. Je parlais de mon histoire sans nommer Émilie. Mais en parlant d'elle. Un jour, une journaliste m'interviewa pour un article sur les jeunes jetés à la rue pour leur orientation. L'article fit du bruit. On me reconnut dans la rue. Des parents m'écrivirent. Honteux. Cherchant à réparer. D'autres m'insultèrent en ligne. Je tins bon. À 35 ans, je publiai un roman. Semi-autobiographique. Il s'appelait Le banc de la tête d'or. Il parlait d'une enfant rejetée. D'une femme riche qui la sauve. D'un amour impossible et salvateur. Il devint un succès. On en parla à la télévision. On me demanda si c'était vrai. Je répondis, toute histoire d'amour est vraie. À sa manière. Sophie et moi nous mariâmes discrètement à la mairie du 4e arrondissement. Sous une pluie fine. Seuls nos proches. Je portais une robe blanche toute simple. Elle pleura quand je dis « oui ». Ce soir-là. Sur le pont de l'Alma. Je murmurai vers la Seine, tu vois. Émilie. J'ai appris. J'ai aimé sans peur. Merci de m'avoir montré le chemin. Même dans l'ombre. Le vent emporta mes mots. Et pour la première fois, je me sentis entièrement libre. 10 ans plus tard, j'avais 45 ans. Professeure émérite. Écrivaine reconnue. Mariée. Heureuse. Nous avions acheté une maison en Normandie avec Sophie. Un vieux corps de ferme rénové. Sa fille, désormais adulte, nous rendait visite avec son compagnon et leurs enfants. Un soir d'automne, je reçus un email étrange. D'une jeune femme de 20 ans. Madame Moreau. J'ai lu votre livre. J'ai été jetée dehors à 13 ans. Comme vous. J'ai survécu grâce à une femme plus âgée qui m'a recueillie. Elle est morte l'an dernier. Elle m'a laissé une lettre pour vous. Je tremblais en ouvrant la pièce jointe. La lettre était d'Émilie. Écrite peu avant sa mort. Elle avait continué. En secret. À aider des jeunes LGBTQ+ en difficulté. Elle avait financé une association anonyme. Elle avait sauvé des dizaines d'enfants. Adolescents. Comme elle m'avait sauvée. La jeune femme s'appelait Léa. Elle vint me voir. Elle ressemblait à ce que j'avais été, blessée. Mais debout. Je l'accueillis. Je l'aidai à faire ses études. Elle devint assistante sociale spécialisée. Un jour, elle me dit, Émilie m'a parlé de vous. Elle disait que vous étiez la raison pour laquelle elle continuait. Que vous aviez été son plus grand regret et sa plus grande fierté. Je souris à travers les larmes. Elle a été mon plus grand amour. Et ma plus grande leçon. Nous plantâmes un arbre dans le jardin de Normandie. Un cerisier. En mémoire d'Émilie. Chaque printemps. Il fleurit abondamment. Sophie et moi vieillissons doucement.
Nous nous tenons la main le soir devant la cheminée. Nous parlons peu du passé. Il est apaisé. Parfois. Je rêve d'Émilie. Elle est jeune. Blonde. Souriante. Elle me regarde sans tristesse. Elle dit simplement, tu as bien fait. Et je me réveille en paix. L'amour. Même brisé. Même impossible. Même sacrifié. Peut sauver des vies. Le mien en a sauvé plusieurs. Celui d'Émilie aussi. Et c'est assez.